yakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiru isano nemo inoti eyemo urike county okurwa Kisi Gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogotonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV ubwansu ubwomugusi niko tugendrete kogendebirengo byegoro mono aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ni gazeti kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news yabona digeri bona ibintu akai no chomurubiriya kabisa gwicingero na papa antivirus bintu no bira Ndizi TV news ke yago na so Facebook yabango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke aye nayo mokora aye nayo gwatebie ke naye omwanjo ndigeti kurwabo kana to gonsoja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa antivera chokoleta chingero amona mangana mange igano obwanzu bole bwo mugusi Ndizi TV akino meto bwanzu borobi ai taki whatever Ndizi TV news aya Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Maraba bengia na endo mwanchi umuligereria na ande tuomeranira senchira yobwikirano kigima Amayia Chinsa Isato chabano botuko buna na kuliereira akero twalenga sense moya bono mogoroba na mange na kwaleganiria senchira yobwikirano na ende nabakogendera gotobwatia semitandao ya Facebook buna Ndizi TV news na boiganse moya YouTube buna Ndizi TV news na boigo na bogo tweet @Ndizi TV news litiko nelia Jumapili chitariki na 24 Mutenyino yokane umwaka w'ekiri bwibere na 2022 na kwaleganiria talimake kurugega sense muyende ya studio ngo saboba na inche wika omoeli onkwira nande asegeke kekerbusyo egaranko manyenga na raliaya na kwaleganiria Ncheni konkuru kwa Sara Nyarangi Ontita nole tokubwatira na komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta abalimu aborokigwa amona Bible niko bagendrete kogokera machibu akerasi 12 aywaso gateli tukuligoro aywara letigweno mwaziri wechiseme Professor George Magoa ase skuru ya Mongoli egotoka se bunge ya Burabu ase kaunti ya Nyamira abaibuli na abalimu niko bagendera gucengera machibu amaya bakora asumwaka bwekiri 2022 muri kwito kurose kaunti ya Nyamira Job Mangi na wataroboti rwa senchira yobwikirano
ekero omwaziri w'ekisemi Professor George Magoha araretie amachibu amatemo a KCSE igo yarenge omochengo omonene ase sukuru ya Mongori High School igotoka county ya Nyamira ase ogokora buya. Ase amatemu ayo igo babwate Eminia Isano na Isato. Omokonyi bw'omwalimu omonene Rosa Otori nateba mbale n'omogoko omonene ekiagera aborokigwa baitete ase ekerongo keigoro mono. Tunaendelea kusherehekea kwa sababu tumefanya vizuri, tumepata alama ya 8.1 na tunashukuru Mungu kwa sababu ya matokeo haya. Aborokigwa timi Isato ne merongo ebere na babere mbanyorete goetania C+ una omoteneneri bw'ekisemi ase sukuru EU Jared Otunda abete ogototebia 322 direct to the university. That means 90.96 translation. I want to say that is what we have for now, though it's not what we expected from the students. Mbate babuna omokia okoigwera kwa borokigwa noko bwaterana asoborokia nabwo obobisi bwabo bwogwetabuya. Ni kwanza ni maombi, bidii kutoka kwa wanafunzi na wazazi wetu na pia walimu. Kwa hivyo tulishirikiana. It's discipline, determination by the teachers, support from the administration, and the hard work by the students. Igarenge omochengo omonene ase chiskuru chiaba chigwetabuya. Ginko reporter ya Ndizi TV, Job Maangi. Mbea mono mwalikuita Job Maangi korwase county ya Nyamira. Chinga kiechecho abaiboli abange niko bagenderete kuchengira boiga machibu ya borokigwa babo au bakorete buya anene mano korwase skuru ya St. Charles Luanga Ichuni abwase bono basanga omogokobo amo negetaseni kya Ndizi TV. Asa Maria tankaro kwedi no yugi ninda no mogoko sana muna bana baito wa form 4 tamatama kubapongeza na kubasabira Amayia Chinsa University esukuru ya Amayia St. Charles Luanga Ichuni Girls aso mwana na kora tukuru we are proud muna baitete togo sabira bana baita Amayia muna ba gochi waswa form 1 tunawaombea mazuri wasome kwana Ndiama Asa Maria tankaro kwa Agnes Manyara neke gotoka gali rondi ainche nondo yo mobo asa bana bali bakorata kuru St. Charles Ichuni Girls omoiboli wayo ana gotenga Hotigana na yumwancho mo ligirilia norobotro gwichane abwaso mubere bwo mwana bwange ange myaka 15 otoka soro cherwa nyakwana ase wodi ya Kiogore county ya Kisii abwasa abanyanyimbo korwasegeta seni ky'abanyanyimbo gya Keumbu waika sensemeyo na korusia omubero yo aroro korengana nabamenyi korwasekenyore kyo nigo bateba buna omwana yo niganyara ko bakagotumwa na mama mwabo gucha kugura credit ange Chinsa Isano na ibire chamo baso litukolia Jumatano wiki ya eta kolenda tanyari tkobaga kuirana nka waika emambe ya lero chingaki omubero toka abagambi korwasensemeyo mbakwanera igoro yenganiyo Omwana oyo iga niga gosoma Nyamware Primary School no omwana orange myaka ange 14 paka 15 ngira sana Isato achiete wanige tugigokumia omwana oyo tare 20 masaa kama saa 7 niga atumetwe na ngina achikogole credit ase chituka chigotoka asa ono mwana tachiete kwira naka ngina kamuganya bukaira mambi mugake na lyabegete report kurueri omwana oyo ligigu mpaka buna bona acha gutoka rochega iga ninki tugukwana n'abachifu egenege ndugyogukumya ntumanyetie sababu omwana oyo ale gukwera kegera omwana oyo omwana omoke omwana we kanisa tabwatishira na muntu
Amayia Chinsa ng'ibere n'enusu twanyora reporting omonto otokire roche okorolekana ore meli usomosacha bono rende nakere omogambi matunwa akiara arenge roche ase egucha suburaro bwa Nyakwana arenge gatigati ya substation ya matunwa na Liankabi bono ekero nacha nanyora omogambi omochifu matunwa ikirororo oyo minto mai nanyora report igagochi ase police twabwaterana report Keumbu police station nabo igona kisi bantu ba DCI ombachi bacha bairiro omubere bono omwana oyo iga nonyetara amanyekana buya ekiagera omonto oyo mogacho totebinga omwana aro reported missing korwa Nyamwale sub-location or around 15 years uje the class 8 na endo uje the class 8 Nyamwale bono ekera bantu bamwabo bacha nabo bacha asubonge nonyene kera rusiguro jasinga njomubero salegete kara alibote tigwe abulete kuru Jumatano tare 20 paka lero roja na matuka 5 mubere konyosarekire bono tuli kumanyekana buya lakini ekero ngina muligereria nonyango chamaguru na bate bangu omwana noyoye igo abantu banyamware bachire no mubere ne jigari ya polisi bachire bosongo aso mubiro chire kogachwa ende bachiko ligereria gokora investigation komanyanga ninki kiabete kurende kero mubiro usiwa okorana agutata dinisa njaba sengi njabande bakagera ngataliere lakini omongina nyeno teba ino mwana oye esababu yagera iyo bukulikani bwaje neli na konyo omubiro salikire utale konya gutambwa ningwa abamenyi korwase ward ya Ibeno eyogotoka se bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo bono barure birengerero byabo aho igoro ngambara ikibaganetie abo barache kubekiraneria amagenderero asobochori buri bosyo muri kwito bwamangana maya Brian Sagini isena na taragwika sense meyo na gotoroselia robotiro kubwatia inse ya matuko emia ya mwana 5 iligokoro bochore banene bwishtariki kyanda umutinyu 5 na 3 mwako yiga nigo bono abana inchi nabo iga bakichikura bachikire go chakorenta echenchi anene mono gwetero go chenchi abaraina go chora bakoreri barache ko batambuke go cha ebirengo binde ase etaro yitoko ika ewadi ya Ibeno Nyaribari chache county ya Kisii nigo twakwana nabamenyi nabo iga boncheri bense meyo anene mono komanya mura yongencho kibarigetie eliachiko barasege kakie miaka 5 erebosio togochora ligererio omonto mogochora oyo achiko bokonya mono ligererio omonto ra mogochikochora oyo achake egento nandage kole tali buna abanto bachorere bachaka batigera njera bono choro omonto tiga choro omonto chibesa choro omonto nebikora biaye nobuya bwaye kegera tokorere buna abana Ibeno na into togoke nga omorai twachorire nomia abantu bechiro aigo batagete koligeri byongozi bibwate oburayi obuya nechibesa chigo chase department ye chiro yagage kenyoro yonsi kyanyanturako etokanga ntobwate protocol erengiya asokubanga chibesa chikonye chiro ndabona nkulire mwenali nyomba nere yachagete miaka ya 5 nyombe ya nyako gendera na bete nemnetere nego ka kia barayi baito kamware kurigichikura rende ka kimware kora torora buna into bakungu tore chiro toko tiga basacha nyomba twache chiro twatiga abana twache chiro rende katoko bachikura bakina into mokora tuinyora ngigose mogo tokorera iga anto bakoligio bwe MC obo gafa no bo chumbe ebwana ere batokonye buna into abangina tokwara chinyanyanse batwenonye miavuli omonto agweta weta aliri ningo ime o abantu emiafuli otiga bangina bechiro korengana na butwasangana barabwo nigo abare bachoreta se miaka ya eta bataikerania onsi bachigete ko baikeraneria anene mono kubaroseria chipara kubabekera amache kubakonya chibasari nabo gogokinia ibirengo byobogima ebinto batanyara gwikerania nabono nigo bamenya ubachikire gocha kobwatesia abare ibare no kugania kuya nabo iga bara iba magenderero ibe na amane twachandikire chipara buna boni ga korera tore buna bono na chiko imokia matoke nyaire Keumbu epikipiki yangiyeria asenge ncho para ntokora tiki ntobwati ni fakiti nabo abaraya batoko chitwa bachora buya litu ababekire bachire bunge tate bese itimatinge bakare kwa go baenda bagacha bono tumbire rotore
Kolende ine oyo komachiwa ase birenge bibe byobokoreri korwasa bare baito ningo omwakie kurasoko chora bare batari no kuganio kuya na gwancha ebyabwango gosegoserwa gose nabara inyene ari gosabaiga abana ibe no nyendiri mwancha ntorigerie kiamo montare tochora omuntu uranda tokorera magenderero inko reporter ya Ndizi TV eresera Brian Sagini Isena Mbia mono Brian Sagini Isena oyo kurikie kirgo kyobo MCA kurwase wodi yo yaibeno aselita Steve Arika nigobona ene keiria bamenyi bensemeyo na chikoleta monchoreria manene ase ensemeyo onyakago chegochorwa koba omurai ase ewodi yo yaibeno nigatebire chinga kicheikire abantu bagwanira tegochora barai babwatamaroro nekirengekia gochiase bale tetanyororo botyo rwasenjira yo bwagale Obocholi obonene bw'omwaka oyo nigo bwabereire ang'e abwasaba na siasa ase birengo ao besokirie na kweroberia ase obocholi obwo oyo okorigia ekirogo kyobo MCA ewodi yaibeno wetera ase kiama kia UPA Steve Arika oyoro monchoreria boigo nigo aereire ayorachie kobaikiraneria abamenyi bewodi eyo Integetebe a tourist attraction abatali bagocha batutarire ibintu mbire nyasaya to senate birantu bwate ekeragali twabate chitinga cha mache ntubwate bitunu bibere gesere na Iberia ntubwene tegotwara kali cheri umugakanya chayagendera twagache nyombe ya mengale montagoche bintu byeke gusikere ime abantu basomiwa nakimo gusiamenyete nakiakinete bakabona ya abantu bamanye egesaku kino negesaku ikiagera abantu ekera bari kwagachurwa kibekere nyasaye iga basalite birengererio kira abantu bachaka kukwana eminwa wao aba gusitukanya to kwane ke gusi nechikabiro chindi chikwana yabo kutokukwane eke gusi ingi tutagwaterana na letorende eculture yaito abana baito bantu baito bamanyeneki abagusi bamenyete yebe chipikipiki na hande bono buya bunambwate arama yepikipiki goika bachenche abana baito batware amachikama ya disciplining ya bagende chikos egere bakonye ibenego chikoba asa abantu bagocha benchmarking basoma magendero nekero na kichipikipiki chiwate discipline yangani egere togende mutu ensemo yabamenyi kurwase wodi eyo nigo batebire bagocha komobwatesia Arika asekerogekyo asekiria buna no murai bwerwete asogokonya abantu baye chakira chintakana abangi nambale batote bagaka babo bangi nambale bakole biasara kuika tobakini amalika gotebanga uyo gonkunera chintakana uyo gonkunera baboraka egere tokonye abangi noita baboraka konya rumungi no mwaka yasirete bande balikire no kubwati chibese chiri mwaka yatigete kwanyora negasi igo abangi nabakole biasara bikebike kuika tobakini kubasa kwati biasara bikebike intobe tokubwaterana asobuya nasobokomo igato wegero ta machero gora ntuli kunya usumba kalero nonya no chinyanya na chitweru no to gutacha machi twa Siberia chinyanya chero kana wero amsti wali kanto mwanjite nyantro ka bangina bansinto mwanjite gaiga nane to musigete no mugambyo ito hegenda gakora neke tigato konye to gochogu ebinde bisini ntwa cyo wa misini baka bali bwati cyanga chinyinga na abara bacho wa misini nto oburai asamatukaya bwaganirie abarai bale nekerengekia asabanto bonsi mache no bogima amache abantu kunya kunyubale nainda mache no bogima nane ntogenda te gochimotwe nabo to gochakobeka tanyole chinguru tobeke uweso tanyole chinguru tolentana na kamashini abantu banyantura ko bachaka kupake amachali nekiago ikera omonto abantu babuche kurumwabo iga amachali ya igona nyarentete une umufano useksambekia amachina bagotoka naende nere project yoka ya chakiru naende ya elire Ndizi TV emesa yamangana maya Paris bitutu onsaligo oyokolikie kergo kyobo women rep ase county ya Kisii
bono nigo ensokire na kuboria bamenyi kurwa county yo kumusira aseganga ya iyo kurigia ekiroge ekyo wetera se kiama gya Jubilee nigo boigo ayene kiribuna nache kubakonya abangina asoko barusia chinyongo motwe na kubabekera machama ya iyo konywa chinga kiechecho nigaboria basaye gotiga gutumekwa na banasiasa asobochorio bonene buri bosio asoko burukania omorembe karon kurigereria mangana aya ya machacha ndita abangina mbate betunkurusi wali chinyongo moto akinje nondo che bachibegete na inde gitindi gotebya abangina nguchinde kubarusi ntagete mo chirusi mo chiterekense chinyonge chime tobekera abangina ebintu ebinge nche mache igombwate chi abasani bane tuagambire na bara partners ntagete bache kubeka amache gusi kegera twikire kugamba amacha ya tirimbuka gukia semeji abangina batacha isiko abasae abo bara abana bane kegera incha abana mbwata nabanene ikongo sabanga mwancha mutumike nabanyasiasa kali create rorangi ngana yumunyasiasa kokotebi nibwate value uchiko komenta kokonyora tibwate value tiga kunyetumeka tenena makole bintu biri birunge mutumeka koleta fucho muna mono umongina bunanje onoche ninchenyara mangana fucho kuminyoka gali nali tinkonyara toliki chikule kya sinjera yobotoereru basaye bamintu mora monde umonya n'umongina bunanje tikana nga tigumongina babaete tokole chikule kya sinjera yobotoereru tochora umugambi umuronge n'umugambi omogochora karamu bolinga nkya guchikobakolera gikuchiko chinchubo gimabwino tali umugambi utagite kuba kende bono iga lakini mambi tabachandikira kiagera inumu bwata matuka mangi muramenye omokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto litskulia lero nigabuliria ba Kristo bonsi mense ya Kenya wasaberense yeiga bosibo bacholyo banene elyo morembe ogenderere ko baroro Ruto nigayakwa naya chinga kikirana ase kanisa ya Muhimi mu Nairobi ensemo ya Zimmerman abwa salenge na barai ao bali bakomosira abwa sate babunense ya Kenya neganetie kiromo Kenya no nyamagega na bosio bocholyo banene gokoreka Omokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto nigabolria ba Kristo bonsi gosaberense ya Kenya bosio bwabacholi obonene nigo boigo atebire aba Kenya nigo bagwenete gwakira Nyasaye ngambu ya mono aso bwaro boiga Gokwana ase kanisa ya Deliverance Church egotoka ime ya Zimmerman omocho Nairobi omokonyi bumurai bwense nigaboliria ba Kristo kogenderera gosaberense ya Kenya elyo morembe onyare ko baroro bosio bwabocholyo bwo Not to be bothered about the voices. You hear voices of people who say small churches will be closed. You hear people who say they have issues with giving in church. I want to remind you that Nehemiah had a similar problem when he was building the walls of Jerusalem. Gati yabarai baikirana ase kanise yo ngamano mabunge Ogatundu South Moses Kuria omabunge Omadhira Rigathi Gachagua Millicent Omanga kurwa Nairobi Johnson Sakaja Mbugwa kurwa Nairobi na James Gakuya kurwa Embakasi North. In our city. Na ile team ambayo tuko nayo hapa are part of those who are going to help that transformation. It is true, Your Excellency. There are more children not in school in Nairobi than they are in Turkana County. MSA Yamangana Maya Ndizi TV. Omorai bwikiama kia ODM Raila Odinga litukulelero na koletaro yaye ye wiki yemo asense ya Amerika abwase aumirana noyo kabero mu ambassador mukuru bwense ya Kenya Michael Renberger na boigo aumirana no musubati Alice Wairimu oyoro mosemia guchase kiombe kia UN ase amangana prevention and genocide abwase bakwanira amangana mange iguru joburai amono bwa mate imense
ense ya Kenya na magega yae Omoskerelo Odinga ni auche kumirana na Bakenya au bamenyeta somo cho Washington DC imeyense ya Amerika ekerara kwane na barabo igoro ya magenderero noburai anene monobo cholyo bonene bu mwako yoiga niko boigo aikirana sense yo ya Amerika gati ya baraibale ngikomo no mugavana we county ya Kisii James Ongwae omugavana we county ya Kakamega Wycliffe Oparanya amo n'abagavana bande abange. Ense ya Kenya amone ense ya India bono nigoba kolirege ikarogyo kuigwana buna nigoba ucha okole miremamo asoko konyana anene mono ase sector yobochenu okwano mubasolero asege ikarekyo no mo chief administrative secretary omosubati Masi Mwangangi oyubo umirana no mo ambassador korwa sense ya India au banyara ko babagutingya obwamate bwabo ase ense ya Kenya na India igoro yobochenu na nnaki baranya kwa bago kini birengo byobochenu asense ito ya Kenya. I'm very excited that we have a wonderful set of clinical practitioners here, from the hospitals in Nairobi, hospitals in India, and also we have an expert, Dr. Lakshmi, representing traditional medicine. She's a well-known expert in naturopathy. But partnerships with India, particularly when it comes to exchanging and learning, particularly for EMR systems and for IT systems. But also one of the key perhaps stronghold, that the Indian government is able to put in place when it comes to manufacturing and pharmaceuticals. Homoro kigwa oyo korabia korwa seskuru ya utumishi Boys Academy ime ya Gilgil nigobono litkulya lero eso kiri na kogokera ogokora kwayo bya abo asabaigo aereire buna ninki aganitego chakoba chinga kiara kora masoma ye university nigoboigo aira chinga keji chabene na gwakira baibuli bae ngambia mono amona aborokia asukubwaterana egento kyaenekia ogokora bya ase amatemo manene nigoboigo asemia bande bali barasa masomo anene mono bali bagucha koigora guchakira ewiki yeiga buna banyare kwa bakubekumukia egere banyare kwenekia amatemwa amaya. Furahia kwa results nimepata. As nilikuwa nasoma shule, most of the times niliongoza na times shule na wanafunzi wengine. Na shukuru Mungu, I praise God kwa sababu ni grace yake imenifikisha this far. Na natumai that nikiendelea kuishi hadi nikufe nitatumikia Mungu my grade my everything. Nataka kufanya engineering in the Jomo Kenyatta University na nijenge nchi yetu. Sijakuwa na challenges kama za school fees, na thank God kwa sababu ya kuprovide, pia na thank wazazi kwa sababu ya effort na make sure that for such times. And nashukuru Mungu kwa sababu amenipea discipline for the times sijakuwa na any discipline issues. Ekiombe kiabangina ababoraka abo baigo bamenyate ne binyinyi byoboroire bw'enyamoreo nigo beso kiriri tukulia lero na kwerera makongu bagwetira alia sensemo ya Mumias county igo sensemo ya Western bangina abo nigo bayakuwa naya chinga kibanyoro obokonyi korwa se kiombeke mo kia basubati kimanyikanete na Women Pillar Alliance ekikiarura obokonyi gochiase abangina abo nigo boige kiombeke kiabolira serikali weso yagati na okonya bangina bange ababoraka nande bamenyate ne binyinyi byenyamoreo imeyense ya Kenya engima. Inakuwa ni shida. Unaweza kuwa umeitwa kliniki kwa sababu tunaenda kliniki kila wakati. Unaitwa ama ukiwa na magonjwa yoyote tekenesi. Wanasema usikae siku 2 kabla hujaripoti kwa kliniki. Sasa hapo ndio changamoto inakuja kubwa. Kwa sababu hatuna fedha ya kutupeleka wapi? Walikubali hawakufa. Ukiangalia pale nyuma kuna wengi sana ambao walikufa. Wengi walikufa kwa sababu ya stigma. Na pia hawakuwa wamepata elimu ya lishe bora na mambo mengi. Jane wanapitia mengi, sio wananyanyaswa tu, sio kunyang'anywa mashamba, sio kupigwa, sio kufukuzwa kwa maboma yao. Wamama hawa pia tunaona katika maisha kuna hii mambo ya pesa za wajane serikali inatoa, haziwafiki wote.
kuna wale hawafikiwi kabisa. Kwa hivyo tunaomba kama Women Pillar Alliance Chidekane mirongo ibiri na isano ne mochi abutukire Amayia Chinsa Isato chabano botuko nabo nongwikira omweli wamangana maya yelitskolie Jumapili yelitskolie lero omwanchu muligereria ngwakangambia mono asokoire biro byao kuligereria egetaseni kya obwanchete Ndizi TV bya mono bali mwaligereri gwetera sensemo ya mitandao buna Samuel Nyamari oyoromo aspiring MCA Kitutu Central agote banaligereria mangana maya naboigo mochokoro osure nere naligereria mangana maya gwetera senchira ya mitandao na bali mwensi mwalika nigongwa kanga mbiya mono kigima ninga kirabasa kibaito gosabali kibaito bamangana mayanga mbiya mono asoko yasangereria nako yaikigaiga egero mwancho muligereri ayanyora senchira yobotoereru mwancho muligereri antarakora kurugaiga semesa yamangana maya ninga netiko kuinyolia buna egetaseni kya Ndizi TV ngati yebitaseni biribya chorirwe egere bya kerwe kura bigendere ko bali bagali tangani buna togendere tebutambe amone kyombekeri kyoborani bwa mangana gose Communication Authority of Kenya bono gutwakire kuru mwancho muligereria likerie takuza otomego chase namba eyemo isano nemo enoti eyemo ekero wakorire igo bono nigo gutuma otaligona chwa kende gyonsi gosebesende yonsi nekero gwatumire igo amabolyo nara orora gocha gokuboligwa your favorite free to air TV station olike Ndizi TV egero twakire ekura nekero wakorire nkonyororeri uko wose message egogoteina mbiyamono asogwaka ekura tabyo yomino atebyo yomwabo egero toberi boelimo tosire getaseni kya Ndizi TV egere kimanyekane ime yagusi na isiko yagusi inki kyagera togendere gutanga no mwancho muligereria na sengencho tokorete merobeli libwanchete asenchira yobwekero no mangana maya emerobeli ao igona kikiagerire togosemie tokomanye nande tokogokie twakire kura elieta nkuza kogotoma uchiase namba eyemo isano nemo enoti eyemo biyamono Claudia Mumanyi oyontomire message ya ontebiringa Sara na nyalrekoba ginkwaka ekura enda maene na rodire biyamono na ayo mwancho muligereria gendera wakira Ndizi TV ekura yago wetera sogotomelie telio kuza uchiase namba eyemo isano nemo enoti eyemo gwakangambia mono gochase producer no Mosai Jmo asokorengana Mariogi amo ni chibicha uli twobaterana komo asensemo yebimanyiririo nere nigakoro kwa Joshua Auta tumerane litukolia ankyo asomorobulio bwensa kia ogochaka Chinsa 12 goika Chinsa Isato chamambia keroto kubwaterana noyo minto Brighton Makoli amo na inche Sara Nyarangi Ontita na kuganire otwaro buligereri borobya naboygo twale obutuko borobotoerero